Дуҫыбыҙ Юсупбаев Илшат Салауатулының беҙҙең аранан китеүенә 5 ай ваҡыт үтеп тә китте. 28 майда Илшатҡа 47 йәш тулыр ине. Ваҡытһыҙ яҡты донъянан киткән дуҫыбыҙ барыбыҙҙы ла ауыр, төҙәлмәҫ ҡайғыға һалды. Бөтәһенә лә иғтибарлы, барыһын да яратып, гел яҡшы теләктәр менән генә йәшәгән Илшат Салауатулын иҫкә алайыҡ. Урыны ожмаҡта булһын, тыныс йоҡлаһын. Беҙ һине һағынабыҙ, мәңге онота алмаҫбыҙ. Ниңә инде улай иртә киттең, күмеп беҙҙе әсе йәштәргә. Иҫән булып беҙҙең арабыҙҙа, йәшәргә лә ине йәшәргә. Дуҫтарың Сабитовтар, Хафизовтар, Култаевтар, Баязитовтар, Үлмәсбаевтар, Киленбаевтар, Замановтар, Суйындуковтар ғаиләләре һәм башҡалар. Һәр көнлө керәсең төшөмә, йылмайып чығасың тирмәңнән. Шәшеңле җилләргә, җилләргә, җилләргә таратып үтәсең тирәмнән. Шәшеңле җилләргә, җилләргә, җилләргә таратып үтәсең тирәмнән. Артыңнан үләннәр тибрәләр, җемелдәп шыҡлары ҡойола. Син мине йыраҡҡа, йыраҡҡа, йыраҡҡа шаҡырҙың да кебек ҡойола. Мин тиле онотоп донъямны, син киткән яҡларға юл алдым. Зәңгәр күк офоҡлар, офоҡлар, офоҡлар артына кереп син юғалдың. Зәңгәр күк офоҡлар, офоҡлар, офоҡлар артына кереп син юғалдың. Һәр көнлө керәсең төшөмә, йыраҡҡа төбәлгән ҡарашың. Офоҡта зур ҡояш, зур ҡояш, зур ҡояш, ҡағылма янарсың, янарсың. Офоҡта зур ҡояш, зур ҡояш, зур ҡояш, ҡағылма янарсың, янарсың. Ҡағылма янарсың, янарсың. Ҡағылма янарсың, янарсың.